Аша хӀаллакбойла АллахӀах а, иштта эхарт дийнах а ца тешаш берш. Шаьш болуш болу хьарам ца деш, АллахӀа хьарам динарг я цуьнан пайхамара а, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта бакъдолу дин къобал ца деш берш, аьлча ислам дин, хӀунда аьлча: «إن الدين عند الله الإسلام». Баккъалла бакъдолу дин АллахӀан гергахь муьлхарг ду? Ислам ду. Аьлча и дин къобал ца деш шаьш болу. «قاتلوا الذين», боху Дала, цундела хӀаллакбойла уьш. Ткъа и керста нахах летачу хенахь цаьргара схьаяьккхинарг иза анфал ю, аьлча гӀанаим ю. «ومغانم كثيرة تأخذونها», боху Дала кхечанхьа. Дуккха хӀонс хуьлу шуна аша схьаоьцуш. Аьлча керста нахера. Мила валахь араваьлларг шен некъа тӀе, цунна паргӀато хир ма ю, боху Дала. ХӀонс карор ма ю цунна шорта, схьаоьцуш ша токкхулуш. Ша хӀонс иза керста нахегара схьаяьккхина йолу хӀума, нуьцкъала латалича. Иза уггар хьанал долу ризкъ ду кху латтана тӀехь хуьлуш долу. Шел хьанал цхьа а хӀума а йоцуш хьанал хӀума ю иза. Масала, ахь латта леладина, цу тӀе ялта хьаладаьлла хьан, муьлхха хӀума баш, я цхьа хьацар долуш болх бина ахь, алапа хьаделла хьуна, я мах лелийна ахь, йохкар, эцар, са яьлла хьуна. И цхьана метте а диллина, керста нахах латалица цаьргара хьаяьккхинарг вукханхьа а йиллина, царах хьанал волега муьлхарг ю аьлча, шиъ а ю шиъ хьанал, дика, амма и хӀонсе кхочур яц иза. Мел чӀогӀа хьацар даьккхина а, и санна хьанал, и санна мерза, и санна лакха цкъа а хир яц иза. Цаьршинна а башхо мел хир ю аьлча, стигалний латтанний санна. Уггар хьанал долу ризкъ иза керста нахегара схьадаьккхинарг ду, я ахь уьш кхера а бина, жизьят ялийтина, ял ялийтинарг ду. Уьш таханлерчу дийнахь долу хьал-м вайна хууш ду, ша дерриге Ӏаксехь ду. Аьлча муьлхха а бусалба нах бу, царна дӀалуш, царна гӀо деш, царна болх беш, церан эскарш там деш, тӀаккха вуьшта цара и дечу хенахь амма бусалба ца хуьлу уьш, бакъдерг аьлча. Ша бусалба валахь а, керста нахана юкъа ваханчул тӀаьхьа, царна болх бинчул тӀаьхьа, церан эскар ша там динчул тӀаьхьа, шена лаарций динчуьра араволуш хуьлу иза, цхьа шеко яц. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашций Бадрехь тӀом бинчу хенахь цара хӀонс схьаяьккхина. Элчано аьллера, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь хӀара аят доссар бахьана дуьйцуш, нагахь санна эццахь и динчун цунна хӀара хир ю шуна, цо и хьаяьккхинчун и хир ю шуна, доцчо и динчун важа хир ду шуна аьлла, цо хӀоранна хӀума аьллера боху. Амма юха цигахь церан къовсам хилла, хӀара шена йогӀий, хӀара шена йогӀий аьлла, хьаяьккхинчул тӀаьхьа. Иза адаманна, асхьабаш балахь я вуьшта бусалба нах балахь а, массо а хенахь, заманахь а хуьлуш ду иза. Цигахь Дала боху: «منكم من يريد الدنيا», шух цхьаберш бу дуьне дезаш. «ومنكم من يريد الآخرة», амма шух цхьадерш бу эхарт дезаш. Аьлча эхарт бен ца дезаш. Амма хӀонс бахьанехь хӀума дан йиш мегар дац, хӀума Делан дуьхьа, «لتكون كلمة الله هي العليا», АллахӀан дош лакхара хилийтархьама бен Делан некъа тӀе аравала йиш яц. Аравала мегар дац. Амма хӀонс караяр, и кхин и долу хӀуманаш, уьш ша шолгӀа, кхоалгӀа, итталгӀа хӀумаш ду, карайина, алхьамдулиллахӀ, уггар хьанал ризкъ ду иза. Кара ца еана хӀумма дац. И коьртаниг дац, и коьрта Ӏалашо хила ца еза. Амма Дала шен къинхетамца, шен комаьршаллица хьуна совгӀатана луш ю и хӀонс, уггар ша хьанал ризкъ долуш, вай хӀинца ма-аллара. Амма цуьнан дуьхьа хила мегар дац. Шайн лаамаш тӀехь ма хӀитта, суна хӀара йогӀий, ца йогӀий, хӀара сан яй, хӀара хьан яй, и ма баха. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долу хьукман реза хила, ша шайна даийтина долу хьукман реза хила. Шайгара хӀумаш ма леладе, и дуьненан хӀума бахьана долуш девнаш ма довлийта, къийса ма ло. Кхечанхьа Дала ма-аллара: «أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم». МуьтӀахь хуьлийла шу АллахӀан, юха муьтӀахь хуьлийла шу пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. Къийса ма лойла шу. Цхьаллиг цхьана хӀуманна тӀехула, хӀонсан тӀехула, я муьлхха кхечу хӀуманна тӀехула къийса ма лойла, къийсам Ӏадбуьтийла аша. Шу къийсалахь, шу декъалур ду шуна. ХӀунда аьлча къийса, дӀавала тӀаккха, Олий, хӀара оьгӀазвоьду, дӀавоьду, юха ваза оьгӀазвоьду, дӀавоьду. ХӀора оьгӀазваханчуьнан, цунна иза бакъ а хетий, кхечунна цо тоба кхуллу, шиннах, кханнах, веаннах, иттаннах. Шу декъало боху Дала. ТӀаккха шу декъаделча хӀун хуьлу? Шу толам дӀабоьду. И толам дӀа ца бахийтархьама, шу декъаделла а долуш, ша шуна толам лур бац боху Дала. Ша шуна толам бала бехкамашах уггар лахара цхьа бехкам бу. ХӀун ду? Шу барт хила безаш хилар, шу цхьаъ хила дезаш хилар. Цундела Дала боху, хьукум ша динчун, иштта шен элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, динчун реза хуьлийла шу. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь ма-аллара, масала, цхьа асхьаб, цхьаъ эр ду вай, жоьжахате вахана боху. ХӀунда? Цо хӀонсера цхьа тай бахьанехь. ХӀонсера юкъара цхьа тай хьаэцна цо. Цундела башхо яц жима хӀума, я йоккха хӀума, я нана йоккха, йоккха топ хьаэцна хуьлийлахь, я цхьа кийла деши хьаэцна хуьлийлахь цигара, я цхьа а мах боцуш долу цхьа тай хьаэцна хуьлийлахь. Цу хӀумано я цу хӀумано хьо жоьжахате вуьгуш ву. ХӀунда? Бакъ и АллахӀан хьакъ ду. Хьайна цигара кхачийнарг бен хьаэца йиш яц. Йоькъучу хенахь хьенех хьуна хӀара йогӀун аьлла, хьайна елларг хьаоьцийла. Совнах ма вуьйлийла хьо. Екъале хьалха схьаэцна йолу хӀума иза жоьжахате ю. Шу даьлла долу дов дарий хӀонсан тӀехула? Суна хӀоккхул йогӀий, хьуна хӀоккхул йогӀий, тӀаккха суна хӀара лур ю аьллерий, хьуна и лур ю аьллерий. ХӀан-хӀа, къийса ма лол. Шайна юкъахь даьлла долу дов дӀадерзадаьлла. Барт баьлла, сулхь яьлла, маслахьат даьлла шайна юкъахь. Вовшийн аьллачун къинтӀера довла, вовшийн схьаэцнарг дӀаса а ло. Шайна шайн Дала кхачийтинарг, шайна шайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долу хьукман реза хилал. Вовшийн дар-дацар аьлла къинтӀера довлал. ХӀунда аьлча шу вежарий ду, шу бусалба ду. Шу йиш яц вовшийн къийсадала цхьа дуьненан хӀума бахьана долуш. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا, боху Дала. Нахана хаздина боху дуьненан хӀума. Хаздар, и дезар хӀун ду иза? Лаамаш хӀун ду и? Зударий, деши, дети, говраш, ялтанаш, хьаннаш, стоьмаш, хьал мел йолуш йолу хаза хӀума, хиш, хӀусамаш. ХӀун боху Дала? ذلك متاع الحياة الدنيا. И шадерриге дуьненан хӀума ду шуна. Ду, дац, хилла, ца хилла, хили, дӀадели. Кхетий, кхин хӀумма дац и, боху Дала. Цундела ахьа йиъарг бен яц хьан рицкъ. КхидӀа дерг шадерриге касаб олу цунах, аьлча гулдинарг. Ахьа гулдинарг Ӏадда а дуьтий, хьо дӀавоьду, иза хьан гергарчу наха дӀасакхуссу. Цундела и шадерг дуьненан хӀума ду, ма къийсало. Бусалба стаг бусалба стаге ваша ву. Цо и сийсаз ца во. И цуьнан сий тӀе ца кховда. Цо цунна гӀийбат ца до. ولا يغتب بعضكم بعضا, вовшийн гӀийбат ма дойла аш. ولا تجسسوا, вовшийн тӀехь ма лелийла шу. Вай и хьалха а дукха дийцина. Аьлча шу вежарий ду, шу шен дуьхьа арадевлла ду, шу шен дин дӀахӀотто арадевлла ду, шен шарӀ дӀахӀотто арадевлла ду, и цхьа дуьненан хӀумаш бахьана долуш шу къийсадала йиш йолуш дац шуна. И цхьа дуьненан хӀумаш бахьана долуш шу дов даккха йиш йолуш дац шуна. Шу дицдан йиш йолуш дац шуна и керсташ шайн мостагӀа хилар. И дагахь латтаделаш. Шайн мостагӀа виц ма велаш. Шоьца мостагӀалла цара хӀун леладеш ду хаьий шуна? Шу бусалба хиларна. Шуна уьш реза хӀунда бац хаьий шуна? Аша АллахӀ цхьаъ вина дела, ша цхьаъ вина дела. Уьш реза маца хир бу хаьий шуна? Шу шаьш санна керста хилча. لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Хьуна цкъа а реза хир ма бац я жуьгтий, я жаӀар динехь берш, хьо хӀотталца шайн дин тӀехь. Шайна тӀехь шаьш бохург даллалц хиллалц. Шаьш санна цхьаъ хиллалц. Хьо дахь уьш санна мел воцу цара хьоьца тӀом бийр бу. Хьо хӀаллаквийр ву, хьо вийр ву, хьуна дуьхьал летар бу, хьуна тӀе цӀе кхуллур ю. Цара даиман деш ду и массо а хенахь а, заманахь, таханлерчу биса кхаччалц. Цундела, хӀай бусалба нах, шу вежарий ду, шу Ӏалашо цхьаъ ю, дин дӀахӀотто, дин дуьхьал ваьлларг охьаада. Шу цундела йиш яц вовшашца мостагӀалла леладан. Шу барт болуш хила дезаш ду. Цундела, وأصلحوا ذات بينكم, вовшийн шайна юкъахь хилла долу дар-дацар дуй, даьлла долу дов дуй, Вовше аьлла долу хӀума дуй, новкъа доуьйтуш дерг, къинтӀера довла. ولا تحاسدوا, вовше хьагӀ ма лелае. ولا تباغضوا, вовше оьгӀаз ма яха. وكونوا عباد الله إخوانا, хуьлийла шу АллахӀан лайш хила ма-деззара вежарий долуш. Баккъалла ийман диллина болу нах вежарий бу, цундела فأصلحوا بين أخويكم, шайн вежаршна юкъахь барт бойла аша. ХӀокху меттехь боху Дала: فاتقوا الله, шу кхоьрийла АллахӀах, Цо де аьлларг ца дарх, ма де аьлларг дарх. وأصلحوا ذات بينكم, шайна юкъахь хилла болу цакхетам, и дӀа а нисбойла аша, дов дӀадоккхийла аша. Вовшийн къинтӀера довлийла шу. ДагадогӀийла шуна шайн Ӏалашо, дагайогӀийла шуна. ХӀун ю шун Ӏалашо? لتكون كلمة الله هي العليا. АллахӀан дош лакхара хилийта. И ю шун Ӏалашо. И шайн Ӏалашо дага а ягӀий, шайна юкъахь хилла долу хӀумма доцург дуй, и дӀа а даккхий, хӀонца сан яй, хӀонца хьан яй, суна хӀокхул йогӀий, хьуна оццул йогӀий, ахь суна и элирий, ахь суна туьйхирий, я шадерриге хӀумма доцург ду. Шун Ӏалашо йоккха ю. ХӀун ю Ӏалашо? Шен шарӀ дӀахӀотто. Ширкал дӀадаккха, тӀагӀут дӀадаккха, Дела цхьаъ вар дӀахӀоттар. Шун Ӏалашо и ю. И шайн Ӏалашо дага а ягӀий, важа ша долу хӀума дицде. Шун Ӏалашо кхин хӀун ю? Эцунна тӀехь чекхдевлла ялсамане даха. Уггар лакхара йолу Фирдовс хьаяккха, шахӀидаш хила. И ю шун Ӏалашо. Делан некъа тӀе араваьлла волу стагана вон хуьлуш дац. Шина диках цхьа дика бен. Аьлча хӀокху меттехь дика хуьлу цунна, вукханахь а дика хуьлу цунна. ХӀун ши дика ду и шиъ? ХӀун ши дика ду и шиъ? Дера ду, я Делан дош дӀа а хӀоттадой, кхидӀа шен доьзалций, ша Дала бохучу кепара, Делан шарӀаца хаза пачхьалкх хуьлий веха иза. Я и дӀахӀотто гӀерташ дӀа а кхелхий, Делан Фирдовсан ялсамане шахӀид хуьлий дӀавоьду иза. Иза дика ду, важа дика ду. Иза Ӏибадат ду, важа дика ду. Иштта ялсамане гӀур ву иза, я иштта ялсамане гӀур ву иза. ХӀунда? ХӀокху меттехь Делан дош цо дӀахӀоттийна, иза ялсамане вахар хӀума ду. Я хӀокху меттехь Делан дош дӀахӀотто гӀерташ къахьоьгуш иза дӀакхелхина, иза ялсамане гӀур ву. Иза бахьана ду ялсамане ваха, иза бахьана ду ялсамане ваха. Аьлчи вижина ца Ӏилина иза. Партал ваьлла ца Ӏийна иза. Бала боцуш ца Ӏийна иза. Делан дин сагатдина цо. Цундела бусалба нехан Делан дин дӀахӀотто гӀерташ арабевлла болу церан Ӏалашо хӀун ю? لتكون كلمة الله هي العليا. Делан дош дӀахӀотто, гӀарчӀ аьлла, Дала бохучу кепара бен ца ваха, ялор, яхар, йитар, мах, эцар, йохкар, муьлхха хӀума къастадар, Дала бохучу кепара бен ца хилийта нийят ду цуьнан. Ша долу тӀагӀут дӀахьакха нийят ду цуьнан. Цу кепара тӀаккха кхидӀа долу важа кегий хӀумаш тӀаккха дӀадаха деза цара. Дуьненан хӀумаш дуй, уьш дӀадаха деза цара. أشداء على الكفار رحماء بينهم. Керста нахаца бу уьш муха? Шога, оьгӀазе, чӀогӀа къинтӀера ца болуш бу уьш керста нахаца. Амма ийман диллина болчу нахаца رحماء بينهم. Вовшийн къинхетаме бу уьш. Вовшийн къинхетаме бу уьш. Вовше къинтӀера бовлу уьш. Вовше гечдо цара. ТӀаккха вовше къа хета царна. Вовше гӀо до цара. Массо а дика хӀума вовше до цара, массо а вочу хӀуманах вовше кӀелхьарбоху цара. رحماء بينهم. Къинхетаме бу уьш вовше. ХӀунда аьлча иштта хилчий бен гӀуллакх ца хуьлу ийман диллина болчу нехан. Ша велла висна шен вашас яа лууш. Ша мила велла шен ваша вовха хила лууш. Ша мацалла велла шен ваша вуьзина хила лууш. Иштта хилчий бен цара толам ца боккху. Иштта хилчий бен церан гӀуллакх ца хуьлу. Иштта хилчий бен цаьрга баккъалла йолу пачхьалкх дӀа ца кхолла. ХӀунда аьлча чӀогӀа коьрта ду бусалба нах вовшийн кӀеда-мерза хилар. ЧӀогӀа коьрта ду бусалба нах керста нахаца шога хилар. Амма тахана-м цхьа а шеко йоцуша, бусалба нах, бусалба бу бохуш болу нах, бусалба нах керста нахана белабелла, бекъабелла, къинтӀера бевлла, шайн вийна волу ворхӀе да, ден да, ша виги вицвина. ТӀаккха селхана йиттина йолу яккхий тоьпаш, ТӀаккха селхана шаьш байар, шадолу дицделла, доггах къинтӀера а бевлла бу керст нахана. Доггах къинтӀера а бевлла бу керст нахана. Амма бусалба нахана тӀаьхьа уьдуш, шога царна цӀе кхуллуш балахь бу уьш. Эцо хӀун гойту аьлча, уьш мел бу царна цхьа а толам хир бац, уьш иштта мел бу, уьш керст нехан куьйган кӀелахь хир бу.